Жора, Жора. Водитель манна Жора. тохтуу туруптара Эн буллаҕына туохха бараҕын? Бу Олег Олеговичтыын бассаҕын да? Хахаланна да. Сөрдө биһиги айаммытыгар туруннубут, айан үчүгэй, билэн турар ытык сирдэргэ тохтоон ылабыт, алаадьыбытын уурабыт, уонна оттон өссө даҕаны айаммыт уһун. Bir күн эйигинни чугас доҕорум билсиһиннэрэ Биһи байаннан кэллибит трассаттан 6 километр курдук ойуур суолунан айаннаан кэлэллэр эбит уонна олох хайы үрдүөр турар нэһилиэк эбит. Şu батынаатыбыт баһасырда аҕыс чаастан быһа ити ата 10 час курдук айаннаатыбыт баһалаахти. Бастакы прямой эфирим еще байте каста. Каратык долгуйдум, конечно. Гынан баран хайдара отон үчүй, үчүй болла. Биһиги олоҕун дьаһалын туһунан сырдатыахпыт, күнү баһа Герой мен кыратык отто долгуйбута буолла. Үчүй бай буолла тандем. Хаха телевидениетин үлэһиттэрэ бу быраастары дьагадан биһигини маны көрдөрбүттэргэ дьулаан махталлаа дьыала. Бу быраасты кэлбиттэрин наһааччы баччараахтан Бакаатта кэлбиккин биир улахан бырааһынньык буолла. Здорово! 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 Хардана диэммин. Мен де кен Афанасий диэн. Э, Афанасий. Афанасий, аха. Хотонго бардыбыт. Бардыбыт. Тугу дьарыктанаҕыный? Сүүһү Бу да хаамабын. Сиэнем бах. Туоҕа бах. Оҕолон бары үлэлии сылдьаллар. Бары үлэһит. Хас оҕолооххунуй? Алта оҕолоох этим. Биэс кыыстаах этим. Биир уоллаах, биир эр уоллаах. Оҕолор мин көрөллөр мантахара. Аһатар Кэлэ кэлэ бар очоҕуна манна бааллар буолла. Манна манна икки кыыһым баар. Икки кыыһым куоракка бааллар. Төрүттэн иһир бастакы впечатлением да наһаа араас салгыннаах эбит. Икки хайа быһыгар турар, ду икки хайла быстарыгар олсон турар. Эбитсе, онно хайдара киһи ынньанаалар. Үлэни компания үлэһиттэрэ Биһи булаана ханна даҕаны Оксана командировка бардахпытына олох 100%, 200% туох баарбытын батын уран көҥүлүйтүнү сөп. Инньэ гынан били хассыарда хара киэһэҥҥэ диэри, хара хассыардыттан хара киэһэҕэ диэри үлэлиир дьоммут, бу маннык айанныыр дьоммут туох баар биирдэ кэлбиччэ диэн били төһөннөн элбэҕи устан барабыт, оччону үчүгэй булара дии. Индигиир манан устанаһар диэтилэр дибатта. Мин була Индигииргэ урусскай устьях илдьибитим. Оны атын хоҕус этэ буланы бу эми атын кэмигэр уонна оны мин сайын хидьиуполохна билим бу хаардаах хат кэлин турарбыттан наһаа үөрэбин. Оны хайдара маннык олох туох эрчим эбинэн баран эрэбин диэн хайдара бэйэбэр оннук санаа баар. Төрүт нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ төһө даҕаны ойуччу туттан, ыраах сиргэ тэйиччи атын нэһилиэктэртэн ураты айылҕаҕа олордоллор, кинилэр нэһилиэктэригэр сайдыы кэлиэн, кинилэр нэһилиэктэрэ улаатыан, төрөөбүт дойдулара үүнүөн-сайдыан баҕараллара. Ол кинилэр харахтарыгар кытта көстөр. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги төрөөбүт дойдуга таптал, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу хайдах курдук үрдүк суолталааҕын арааһа өйдөөн көрбүт буолуохтаахпыт. Бу курдук төрүт сир төрдө-төбөтө үүнэ сайда турарыгар баҕарыаҕыҥ. Виталий Тимофеевич Андросов Индигиргэ диэн ырыата наһаа үчүгэй. Уонна тимиэхэ хайдар биир эмиэ сөбүлүүр ырыам Аркадий Алексеев ырыата киирэн кэллэ. Холобур Кинини кытары сиэттиһэн Индигир биэрэгэр хамсарым тапталым туһунан биир тылы итэҕэй кэпсэппэт буоларым. Саҥа дөрөлөһүннэрэ компания Десана бу төрүт нэһилиэгэр быраастары илдьэ кэлэн олус үчүгэй күнү атаарда. Биһи компаниябыт улахан кыра дэриэбинэ диэн араарбакка хас биирдии нэһилиэнньэлээх пууҥҥа биһи көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит бааһырдарга тиийиэхтээхпит. Оннук курдук биһиги бүгүн бу олус кыракый, ол эрэн олус истиҥ дьоннордоох төрүт диэн нэһилиэккэ кэлэн ыалдьыттаабыппытыттан, сылдьыбыппытыттан олус астынан, дуоһуйан баран эрэбит. Аны кэлбиттэргэ наһаа махтанабыт, наһаа үөрэбит, сырдаттылар. Баҕарабын кинилэргэ бу бачча туох ыраах кэлбиттэригэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Төрүт оскуола аатыттан. Аж маннык кэлэн барбыттарыгар оннук биһиги упсуй маннык төрүт бэйэбит бассааттаахпыт онно бассаапка ээ ханна сылдьаргытын тугу гына сылдьаргытын кими уһулбуккутун кими кэпсээбиккитин Же Вася бардын көрө истэ олоробут. Наһаа просто бэйэм наастынным.